Li xyoob'ankil li ak' aatin moko yal na'uxman ta chi jo'maajo' chi moko taab'aanu ta taayoob' ta ke junaq aawe ut ak taatikib' ta ke roksinkil. Ink'a', li xyoob'ankil li ak' aatin toj naraj tz'ile'k rix, toj tento taatz'il rix, taak'e chi nawe'k rik'ineb' jun ch'uutaq eb' li komon, qayehaq li neke'tz'iib'ak sa' li qaatinob'aal, li neke'wulak chiru xtz'ilb'al rix li qaatinob'aal, li neke'xnaw chi tz'aqal re ru xb'eresinkil li qaatinob'aal, toj tento, qayehaq naq xatikib' junaq, xayoob' junaq li ak' aatin, taayeb' re li komon, taamolob' li komon, taach'utub'eb', taayeb' re, a'in raj nink'a'uxla pe yaal ma ma ink'a' raj us chi kama'in naq tkanaaq li k'ab'a'ej a'in, kama'in raj tqaye re, pe yaal. Eb' li komon a'in te'xtz'il rix, te'ril ma kama'an, tojo' naq taawanq rach'ab'ankil re chijunil li xkomonileb' laj q'eqchi'. Ut aran chik te'xye a'an ma neke'xk'ulub'a xch'ool, ma neke' ma nake'xtaw ru li aatin, ma yookeb' chi xk'aytesinkil rib' ut re xb'aanunkil chixjunil a'in sa' toj naraj li hoonal, naraj li nab'ay li kutan, pe'yaal ut wankeb' laj tz'ilol rix li xyoob'ankil li ak' aatin malaj li xyoob'ankil li neologismos nake'xye naq Tento tnume'q oob' xka'k'aal ha' re naq naxtikib' oksimank jun li aatin re naq nawan rach'ab'ankil re naq eb' li komonil te'xtikib' roksinkil junaq li ak' aatin. Kama'an neke'xye laj tz'ilonel rix pe'yaal. Ab'an naqanaw laa'o naq qayehaq naq xtikla chaq roksinkil li b'oqleb', li ululch'iich' moko naqanaw ta jarub' chihab' xtiklajik chaq anaqwan pe'yaal. Ab'anan Ak xook'ay chik anaqwan, anaqwan naqaye chik re ululch'iich', b'oqleb'. Ab'an naqanaw naq li b'oqleb' pe'yaal a'an jun ajwi' xpaayil b'oqok naxb'aanu. Ab'an naqanaw naq li b'oqleb' anaqwan naab'al paay ru, wan li yal taayul, wan li toj taak'otz, wan jalan jalanq ru pe'yaal ut tento raj wi' chik xtuqub'ankil ru a'an li xpaayileb' pe'yaal. Ab'anan jo' yookin xyeeb'al, yookin chixjultikankil, timil naraj, a'b'an us naq tqaye pe'yaal tqaye li qak'a'uxl, wi wan junaq li ak' aatin laa'o naqoksi malaj yooko chi k'ay roksinkil, jwal us naq tqaye reheb' li komonil ma us raj xkanab'ankil chi kama'an, a'b'an moko yal taqatikixi ta chi roksinkil pe'yaal jo' xinye chaq rub'elaj, toj tento naq li komon te'xtz'il rix, eb' laj nawonel tzolok, eb' laj nawonel tz'ilok ix chirix li qaatinob'aal, tento naq toj te'xye raatin chirix. Wan ajwi' li ak' aatin nawan xyiib'ankil malaj xyoob'ankil sa' xk'ab'a' li xyaab' naxk'e, qayehaq, Jo' li naqaye re li kampana. Chanru nekeye li kampana laa'ex? Ah, mare wan jalan naxye, mare wan jalan narab'i, ab'an wankeb' li komon neke'xye naq tzilinch'iich' nayeemank re pe'yaal. Ut wi tqak'e reetal anaqwan moko jwal k'aynaqo ta chi roksinkil chi kama'an, wankeb' li komon Kampaan, chankeb' pe'yaal, ab'an a'an naqanaw naq re kaxlan aatin. Ab'an wankeb' li komon neke'xye x'eek'an li tzilinch'iich', chankeb' pe'yaal, a'an li kampana. Ab'an wankeb' naab'al li komon toj maji' tz'aqal li k'aynaqeb' chi roksinkil pe'yaal. Wan ajwi' laa'o naqanaw naq li Ak xook'ay ajwi' chi roksinkil qayehaq li pan. Chanru naqaye re pan? Kaxlan wa, chanko. K'a'ut naq kaxlan wa? Xb'aan naq li pan moko qe ta laa'o laj q'eqchi', toj xchal sa' ab'l tenamit, jo'kan naq xk'eeman kaxlan wa. Pe'yaal? Xb'aan naq naqanaw naq chanchan ruuchil li wa naq xkana li naq naqatzaka li pan, pe'yaal? Jo'kan naq nayeeman kaxlan, kaxlan re ab'l, ab'l tenamit, ut wa a'an li ruuchil naq nokoxnujtasi li li pan, pe'yaal? Jo'kan naq nayeeman re kaxlan wa. Ut a'an jun ajwi' ak' aatin Ab'an anaqwan ak xook'ay chik roksinkil. Esilal naxtaqla xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq'il xmolamil li k'iila aatinob'aal Maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.